Гитара кылын сиртүсе дустарыма сәлам. Һез Кош юлы балалар проектының сираттагы сыралышын карайһыгыз. Һәм мин Нәгым Шәрипов бүген һезне яшь йондызлар белән таныштырасакмын. Кош юлы балалар проектын Кош юлы хәрәкәте яшьтәре һәм тамыр балалар телеканалы оештыра. Быел бәйге икенче тапкыр үткәрелә. Рухлы, дәртле, моңлы проект республикабызның төрле төбәкләрендә яшәүче гитарла уйнап йырлаучы кызлар егетләрне берләштерә. Хайлап алу турында 7 остаз үзенең командаһына кош суктар йыйды. Финалга тиклем катнашучылар гитарла уйнау һәләтләрен арттыра, вокал өстендә эшләй. Уларның төп максаты барыһын да аптыратырлык, искиткеч сагау сыгыш әзерләү. Был эштә уларга остазлар ярдәм итәсәк, ничек килеп сыгырын вакыт күрһәтер. Дуслар, һез дә күзәтеп барыгыз. Кош юлы буйлап моң иленә бергә Ринат Абдулов сыгышы менән Әбиелдән 2017 елда Кош юлында гран-при яулыган. Гитара серләре менән күптәндән таныш. Сәхнәлә сыгыш яһаудың кагыйдәләрен дә кошлыктарына өйрәтергә әзер. Мен мына һаман да үзем куркам сәхнәгә сарга. Сыккан һайын калтырана мен. Үдәр дә он тагыштайм. Анага каршы бер файдалы тәҗрибә бар. Урамда Ринат Абдулов остазлык эшенә бик яуаплы карай. Ул тәү сиратта кырсыктарына йөрде ысын күңелдән башкарырга өйрәтә. Радмир белән Айсара укытучыларның кәңәшләренә колак алып шунда ук практикала кылгана. Әйткәндәй, быелгы Кош юлы балалар бәйгеһенең бер үзенчәлеге бар. Барлык катнашучылар да гитара осталары һәм вокал укытучылары белән якындан аралашу мөмкинлеге алды. Профессионаллар үз сираттарында яшь гитарачыларның барлык теләкләрен игътибарга алып, алтынга тиң кәңәшләрен бирде. Адактан бул дәресләр безгә бик ярдәм итәсәкләр. Һәм мин бүген ошо көндән музыканы ныграк та ярата башладым. Миңа үземә тавышты ныгытып, ярлап өйрәнергә кирәк. Бына шундай текә егет һәм кыз Ринат Абдуловтың командаһында шөгыльләнә. Бүген без Кош юлы балалар проектының һуңгы катнашучылары белән таныштык. Кызлар егетләргә алган белемнәрен кулланып финалга тиклем алъял белмәй әзерләнергә генә калды. Тараман дуслык башланды 2001 елда. Аскарда киске гитара туңарагына йөри башлаган. Анда достар менән шул урамда гитара менән ярлашып йөргән булдык. Иң беренче шул мәктәптә безнең музыка преподавателе Гөлфәр Зайновна беренче адымнарны шул бирде инде миңа. Беренче аккордларны өйрәтеп, шул башта бойларды, нимәләрдә, һоңнан үзем киттем. Синең тавышың миңа тартылган кылдар кебек күзләрем. Кош юлына 2013 елда беренче катнашырга бардым. Шунда Кош юлының бөтен катнашучылары мине бер гаилә һәмәк булдылар. Достар гына түгел, исемне гаилә һәмәк. Шуннан бер елында калдырмай ел һайын йөрдем. Кош юлы балалар проектына нимәгә остаз булып килгәнемә. Балаларга менә ошо беренче адымдарында дөрес укытылса кирәк. Уларды ишеткән, аңдаган, үзем шул психология менән увлекаться итәм. Шуңа балалар менән күбрәк шул психологик ягыннан, мотивация ягыннан эш үткәрәм инде. Янып керһез шулай еңел. Күзәйтә елләрдән. Үткән елдан ора. Йөгереп йөреп эзләрдән. Балаларның өйрәнә башлаган вакытында дөрес укытучы, кәңәш бирүсе, ярдәм бирүсе эргәләрендә булмаһа, күбенчә улар ташлайдар да, гитарасы юлын ташлайдар. Шуңа остаз балалар өчен иң беренче осал укытучы түгел, дус, шул ярдәм бирүсе, кәңәш бирүсе булырга тиеш. Кош юлы балалар проекты төп максаты башкорт телен генә популярлаштыру түгел, дуслаштыру һәм берләштерү, тагыла үзләренең көсенә ышаныс бирү өчен. Ринат Абдуловтың канаты астында шөгыльләнүче тәүге кошсы Гафридан Айсара Искәндәрова. Кыз хайлап алу турында үзенчәлекле корал, укулеле менән сыгышаны. Ә гитарла уйнарга яңарак кына өйрәнә башлаган. Моңлы тавышлы кыз финалда үзе иҗат иткән йыр менән сыгышырга теләй. Hey,
вокал бойынса уныҡы тауышы бик таҙа, матур, диапазон тауышының бәләксерәк, вокал менән шөғөлләнмәгәс. Сәхнәлә үҙем былай һәйбәт тота, ул дәртле, оялып ҡурҡып ултырмай. Гитарала уйнай белмәйем, заявка бире алдынан 2 аҙнала укулелела шул үҙенең йырына көй яҙып, шулай итеп заявка бирҙе инде. Гитарала уйнарға өйрәтербеҙ, основной начальный базаһын бирермен. Айсара менән эш күп, ул минең өйҙөң эргәләгенә Рәми Ғарипов гимназияһында уҡый. Аны менән йышыраҡ күрешеп, аҙнаһына 200 тапҡыр дәрестәр үткәрергә булыр. Кастингтан һуң мин һине әҙерәк гитараның основаларын, базаларын өйрәткәнем, аккордтарын өйрәндеңме? Әйе, мин яңы йырҙа яҙҙым үҙемдекен. Бик шәп, афарин. Шул йырҙы финалға апарыңмы? Әйе. Нимә тураһында йыр? Мөхәббәт тураһында яҙ. Һәйбәт, яҡшы. Йырлап күрәтәңме? Әйе. Әйҙә. Аңлашылды. Әҙерәк көйөн үҙгәртеңкерәп ҡарайыҡ. Әле аккордтарҙы үҙең баҫырға өлгөрмәйһең. Мин уйнап ҡарайым, һин йырлап ҡара. Йырлап ҡара әле. Йырыңды күңеллерәк, дәртлерәк уйнарға кәрәк булыр. Аккордтарыңды өйрәнеп алған тиҙерәк күсерергә. Шунан һинең энергетика буйынса эшләрбеҙ. Ысын күңелде сығарып, кешене ышандырып йырларға. Бүгенге осрашыу миңә бик оҡшаны. Ринат ағай миңә төрлө кәңәштәр бирҙе. Әлбиттә миңә эшләргә күберәк кәрәк, сөнки мин укулелела уйнайым, хәҙер гитараға күстем. Мин әле генә аккордтар өйрәнәм. Бүген мин үҙемдең йырым менән килдем. Беҙ уның өҫтөнән эшләнек. Һәм мин шундай хығымтаға килдем. Миңә текст өҫтөнән эшләргә кәрәк, көйҙә әҙерәк кенә үҙгәртермен. Һәм энергетика өҫтөнән тағы ла эшләргә кәрәк. Икенсе ҡатнашсыбыҙ Хәйбулланан Радмир Шәрифуллин. Музыкаль белеме бар егеттең, шуға күрә сәхнәлә сығыш яһау уға еңелерәк бирелә. Айсара күк ул да финалға үҙе йыр ижад иткән. Ҡояш нурым, берҙән берем, һин һалыуым, һине генә, уйлайым көнөн төнөндә. Радмир шунда оҡшанып күргәс тә, гитарала бик шәп дәртле уйнай. Владение инструментом рәхмәтиңә, мине генә һин һөйгәнгә, рәхмәтиңә. Радмир гитарала дәртле уйнай, шәп колледжда уҡый инде, анан эш күп түгел. Мин Уфала Сибайҙа йәшәгәс, үҙе музыкальный колледжда уҡығас, үҙе лә шөғөлләнә ала. Вокальное отделениела яңыраҡ ҡына уҡый башлаған. Әйттем, уҡытыусыларым менән шунда колледжыңда һөйләшеп һөйләшерһең. Тын алыу яғынан эш кәрәк. Диапазон улай һәйбәт булат. Мастер-класста тыңдағанда аныҡын. Минең яндарҙа булғанға түҙемлеген өсөн, һәм һинең яғымлығына рәхмәтиңә. Һин финалға үҙеңдең авторский йырман киләм тинең, әгәт.
Йырлап күрәт әле, тыңдайык та дисегер икән. Яқты кояш нурдары, һине иртәменнән уяттыр, һинең авыр уйдарың, ут ғүмереңде батырыр, нисек кайда нишләп. Радмир, тының етмәгәс, әйдә бер тонға таналысын төшереп қарайық та. Yılmay, buştan buşka yılma, yaktı yılдар asırdarım ötüğamaha. Бұл ердің өздері мәғанәһе неме тұрғанда? Мәғанәһе тормышта ауырлықтарға қарамай елмайып гел алға барыр сен. Ой, баласы еріңді шул көңіллерәк етіп ердар керек. Тамашашыларға шул үдеңден асық көңіліңді, елмайуыңды прям энергетикамен ебәрі керек. Үдеңді ерлағанда прям елмайып, прям күліп ерлаған, һинең энергетикаң шул кешегеле барып ите. Яңынан ерлап қара, прям ысын көңіл, мен прям полный отдача мен ерлап қара. Yılmay, buştan buşka yığırma, yaktı yolдар asırdarım ötüğamaha. Yarıla minің менен бірге, bir қолыңды һәм икәүләп осыр бітбеп көккә. Ана бит, қалай һәйбәт келіп сығып бара. Қайтқа шул еріңді еше бір 1000 тапқыр ешатып ерлахан, финалға әдір болам. Остаздың кәңәштәре бізге нык ярдәм итә, шуңа күрә мин Ринат агайга зур рәхмәтлемен. Финалга тиклем ошо ердә матур дип йырлап өйрәнеп, матур итеп сыгыш яһарга теләйм. Бына шундай теке егет һәм кыз Ренат Абдуловтың командаһында шөгыльләнә. Бүген без Кош шоу балалар проектының соңгы катнашчылары белән таныштык. Кызлар егетләргә алган белемнәрен кулланып финалга кем алъял белмәй әзерләнергә генә калды. Безнең яңгырларда интернет киңлекләрендә Кош шоу балалар һәм тамыр хэштеглары буенча күзәтеп барыгыз. Кош шоу балалар, бергәләп канат кагыйк, бергә асайык.